Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студи Гогаты Марат уӕ изӕр хорз. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты ифтонгад 14% фӕфылдӕр, уый фарон азимӕ абаргӕйӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрады. Бӕрӕггӕнӕнтӕм куы бӕрӕггӕнӕнтӕ куы абарӕм, уӕд уыдзысты мӕнӕ ахӕмтӕ. Афтӕмӕй ацы аз 2018 азы ифтонгад у фӕндзай 94 435 квадратон метры. 2018 азы та уыди 51 967 квадратон метры. Куыд ӕй загътон, афтӕмӕй 14%-ӕй фылдӕр у ныртӕккӕ. Арӕзтадон компанитӕ та ацы аз 211 027 квадратон метры цӕрӕн хӕдзӕрттӕ самадтой, уый 42%-ӕй фылдӕр у. 2018 азимӕ абаргӕйӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг дӕр пълантӕ снысан кодтой. Амӕй фылдӕр национ проект «Жилье и городская среда»-йы фӕлгӕты 2024 азмӕ нӕ республикӕйы цӕрӕн хӕдзӕрттӕ фӕфылдӕр кӕндзысты 77 000 квадратон метрӕй 291 000-мӕ. Уымӕй уӕлдай ма фыццӕгӕм июлӕй фӕстӕмӕ арӕзтадмӕ хӕдзары хицау дӕр ӕхца куы бахӕссы, уыцы системӕмӕ дӕр бахӕсдзысты ивддзинӕдтӕ. Нӕ республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов абон кусӕг къордимӕ бабӕрӕг кодта куыстуат «Изольда». Республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ адӕмон сфӕлдыстады куыст чи кӕны, уыдонимӕ хицауад фылдӕр ӕргом хъуамӕ здаха. Куыстуат «Изольда» та бахауд федералон реестры номхыгъдмӕ. Уый тыххӕй йын ӕмбӕлы субсидитӕ. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ныридӕгӕн арвыстой профилон министрадмӕ. Паддзахадон ӕххуыс дӕр сын уыдзӕн. Ацы аз майы куыстуат бацархайдзӕн фестивалы «Русская весна на озере Гарда» хуыйны. Ацӕудзӕн Италийы. Уый тыххӕй кусджытӕ цӕттӕ кӕнынц ног коллекци. Бахуыдтой, нӕ рагфыдӕлтӕ цы дардтой, ахӕм уӕлӕдарӕс. Абон сӕ модельер къорды архайджытӕн равдыста. Уыдон сын стыр аргъ скодтой. Ног коллекци федта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ. Ирыстоны Годжысаты Изольдӕ ӕмӕ йӕ къорды дӕсныты куыстытӕ чи нӕ зоны, ахӕм нӕй. Цыргъ судзин сынк сынкы фӕстӕ ӕфтауы, хуыйӕг зӕрдиагӕй архайы ног къабайыл. Ам се ппӕт куыстытӕн ис иу сӕйраг нысан – ирон аивады ӕгъдау бахъахъхъӕнын. Куыстуат фӕзынд 1994 азы. Ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ Ирыстоны иу чызг нӕй, Изольдӕйы кусджыты къухтӕй хуыд къабатӕ йӕхиуыл абарын кӕй нӕ фӕнды, ахӕм. Изольда у Ирыстоны ӕцӕг патриот. Цы къабатӕ аразы, уыдон бацӕттӕ кӕнынц зӕронд эскизтӕм гӕсгӕ, музейы экспонаттӕм гӕсгӕ. Уый у нӕ традици, ӕмӕ Изольда йӕ куыстытимӕ адӕмы хсӕн парахат кӕны. Йӕ куысты хуыздӕр ӕвдисӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, у йӕ этнокостюмты коллекци. Абон Изольда у зындгонд бренд. Йӕ къабатӕ апарахат сты ӕрмӕст Цӕгат Кавказыл нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Сӕ дипломтӕ ӕмӕ кады гӕххӕттыты нымӕц бӕрӕг дӕр нӕу. Къаба бахуыйыны размӕ ам рафӕлдахынц историйы сыфтӕ. Алы орнамент дӕр саразынц археологон куыстыты руаджы цы зӕронд дзаумӕттӕ ссарынц, уыдонмӕ гӕсгӕ. Къабаты 80% бахуыйынц къухӕй. Мах ӕхсӕнадон палатӕйы номӕй фӕнды баххуыс кӕнын Изольдӕйӕн. Ис нӕм президенты грантты фонд. Уый ӕххуыс кӕны парахат кӕнын ахсджиаг культурон проекттӕ. Ацы куыстуат грант райсынӕн ӕппӕт домӕнтӕн дӕр дзуапп дӕтты. Ӕртӕккӕ дизайнертӕ цӕттӕ кӕнынц ног коллекци «Новое время древнего искусства», зӕгъгӕ. Равдисдзысты йӕ майы мӕйы Италийы фестиваль «Русская весна» на озере Гардайы. Уырдӕм аласдзысты 18 костюмы. Уыдонӕй фараст уыдзысты этнокостюмтӕ, фараст та разгӕмттӕ. Италийы цӕрджытӕн ирон культурӕ хӕстӕг кӕй у, уымӕн у ӕвдисӕн иу хуымӕтӕг италиаг бинонты чындзӕхсӕв дӕр. Нӕлгоймаг Италийы цӕрӕг у, сылгоймаг та Украинӕйы. Бирӕ азты иумӕ цӕрынц. Бафӕндыд сӕ сӕ уарзондзинад закъонмӕ гӕсгӕ дӕр сфидар кӕнын. Интернеты нын нӕ куыстытӕ федтой, стӕй бакастысты ирон чындзӕхсӕвы ӕгъдӕутты тыххӕй. Сӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыдысты, ӕмӕ сфӕнд кодтой сӕ чындзӕхсӕв дӕр ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ скӕнын. Мах сын бахуыдтам разгӕмттӕ ӕмӕ цухъатӕ. Уымӕй уӕлдай ма сӕ чындзӕхсӕвы акодтой хонгӕ кафт дӕр. Къабатӕ бахуыйынӕн хъуымац ласынц Туркӕй ӕмӕ Италийӕ. Ӕвзистрӕттӕ ӕмӕ риуыгънӕджытӕ аразынц Цӕгат Кавказы хуыздӕр ювелиртӕ. Иу къаба бахуыйыныл ацӕуы дыууӕ мӕйы онг. Бирӕ ӕрыгон дизайнертӕн Изольдӕйы кусын у сӕ бӕллиц. Уымӕ гӕсгӕ куыстуат баныхас кодта хуыйджыты лицейимӕ ӕмӕ алы къуыри студенттӕн саразынц дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы абон сарӕзтой республикон конкурс «Цыкурайы фӕрдыг». Архайдтой дзы районты хистӕркъласон чызджытӕ. Бацӕттӕ кодтой презентацитӕ, равдыстой дзы, сӕ мыггаг кӕнӕ хъӕу сӕрыстыр кӕмӕй сты, уыдоны тыххӕй ӕрмӕджытӕ. Уазджытӕ базонгӕ сты курдиатджын архайджыты сфӕлдыстадон куыстытимӕ. Аргъ сын кодтой жюрийы уӕнгтӕ дӕр. Сӕ фарстатӕн чызджытӕ дзуапп лӕвӕрдтой. Уымӕй уӕлдай ма равдыстой, куыд арӕхстджын сты фӕндырӕй цӕгъдынмӕ, кафынмӕ ӕмӕ зарынмӕ. Сӕ курдиатӕн ӕвдисӕн сси нӕ уацхӕссӕг Хъуысаты Мӕдинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Абон та Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы радон хатт арӕзт уыд республикон конкурс «Цыкурайы фӕрдыг». Айларты Дианӕ ацы цымыдисаг ӕркасты тыххӕй куы фехъуыста, уӕд дзы сфӕнд кодта ӕнӕмӕнг бацархайын. Йӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕн балӕгъстӕ кодта, цӕмӕй йӕм фӕкӕса. Ахӕм ерысты фыццаг хатт архайдта. Нӕ фыдӕлтӕ нын цы хӕзнатӕ ныууагътой, уыдонӕн аргъ кӕны ӕмӕ тырны, цӕмӕй сӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр ма ферох кӕной. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы фестивальмӕ йӕхи тынг зӕрдӕргъӕвдӕй цӕттӕ кодта. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, уымӕн ӕмӕ дзы ӕппӕт Ирыстоны историйыл дӕр ис ахӕссӕн. Уый мыггагӕй райдайай нӕ аивады кусджытӕй. Уымӕй уӕлдай ма ирон фынгывӕрд ӕмӕ ирон хӕринӕгтӕ куыд кӕнгӕ сты ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕй куыд баззадысты, уыцы конд. Ӕмӕ тынг ахадгӕ у, тынг стыр уӕзыни, уымӕн ӕмӕ абон мемӕ дзы чи архайы, уыдон цы зонддзинӕдтӕ райстам, уыдон куы бахъуыды кӕнӕм ӕмӕ сӕ дарддӕр нӕ кӕстӕртӕн куы хӕссӕм, уӕд мӕм гӕсгӕ уый тынг ахсджиаг хабар уыдзӕни Ирыстоны фидӕнӕн. Сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ конкурсмӕ ӕрӕмбырд сты районы хистӕр къласы ахуырдзаутӕ. Сӕ курдиат ӕвдыстой ӕртӕ номинацийы. Фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынӕй, дыккаг зарынӕй, ӕртыккаг номинацийы та радзырдтой, сӕ райгуырӕн хъӕуы сӕрыстыр кӕмӕй сты, уыдоны тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма бацӕттӕ кодтой презентаци дӕр. Уым равдыстой сӕ мыггаджы равзӕрд. Стӕй ма конкурсы архайджытӕ фӕлварӕны хуызы ӕвдыстой, адӕмон фысджыты уацмыстӕ куыд хорз зонынц, уый. Турниры сӕйраг хӕслӕвӕрды та чызджыты ӕвдыстой ирон чъиритӕ кӕнынмӕ куыд рӕвдз ӕмӕ сӕрӕн сты. Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы директоры хӕдивӕг Кӕсӕбиты Мӕдинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм ерыстӕ хъӕугӕ сты. Конкурстӕ хъӕуынц, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр уый тыххӕй, цӕмӕй нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр разӕнгард кӕной ӕмӕ хуыздӕр зоной, нӕ фыдӕлтӕй нын цы рӕсугъд ӕмӕ кадджын ӕгъдӕуттӕ баззади, уый тыххӕй. Кӕндзысты ӕртӕдзыгъӕдтӕ, дзыкка, сир ӕмӕ дарддӕр ма кӕмӕн йӕ зӕрды цы уа, ахӕм зӕрна ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъоладзаутӕн хицӕттӕ кӕнынмӕ ххуыс кодтой хистӕртӕ дӕр. Сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты сӕ ныййарджытӕ, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ. Базонгӕ сӕ кодтой Ирыстоны культурӕимӕ, сӕ рагфыдӕлты равзӕрды историимӕ. Уыдонӕй уӕлдай ма сын раргом кодтой ирон рагон фынджы сусӕгдзинӕдтӕ. Ӕрыдоны районы минӕвар Гаппуаты Иринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм ерыстӕ рӕзгӕ фӕлтӕры ахуыр кӕнынц ирон сылгоймаджы ӕгъдӕуттимӕ. Мах тынг бузныг зӕгъӕм, ахӕм ерыстӕ кӕй цӕуы, нӕ республикӕ кӕй ӕмбырд кӕны алы районтӕй, уымӕн ӕмӕ ацы ерыстӕ тынг зонын кӕнынц нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр, уӕлдайдӕр та чызджыты, цӕмӕй рагон ӕгъдӕуттӕ, ирон сылгоймаджы ӕгъдӕуттӕ куыд дарын хъӕуы сӕхи, мадӕлон ӕвзаг куыд уарзын хъӕуы, стӕй мӕмӕ гӕсгӕ базыдтой сӕ рагфыдӕлты истори, сӕ мыггаджы равзӕрд. Уый дӕр тынг ахъаззаг у, кӕй базыдтой, уыдӕттӕ уый. Ну, бузныг та зӕгъын, мӕнӕ ацы чи сарӕзта ацы ерысты, уӕлдай бузныг уыдонӕн зӕгъын хъӕуы. Нӕ республикӕйы курдиатджын чызджыты сфӕлдыстадон куыстытӕн аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ. Уыдон уыдысты Цӕгат Ирыстоны сылгоймӕгты советы минӕвӕрттӕ, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ республикӕйы зындгонд артисттӕ. Сывӕллӕттӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад, сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ зӕрдӕйы цӕхӕрӕй кӕй архайдтой, уый. Жюрийы уӕнгтӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй нӕ республикӕйы бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ ис. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ архайджыты хсӕн цӕттӕ зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ актертӕ дӕр кӕй уыдис, уый. Ӕртӕккӕ бирӕ дзурынц ӕхсӕнады мидӕг, ахуырадон уагдӕтты, скъолаты ирон фӕсивӕды проблемӕтыл. Ӕмӕ цӕгӕй тынг бирӕ ис ирон фӕсивӕдӕн проблемӕтӕ. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм равдыстытӕ абон ам цы бацӕттӕ кодтой базарадон техникумы, уый тынг хорз хъуыддаг у, фӕзминаг хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ цыдӕриддӕр мадзӕлттӕ ам уыдис равдыстытӕ алыхуызон номинацитӕй, уыдон сты иууылдӕр иу нысанмӕ арӕзт национ, нӕ хуыздӕр ӕгъдӕутты, нӕ хуыздӕр традициты, ирон фарны хабӕрттӕм скъоладзауты, фӕсивӕды ӕмхиц кӕнын кӕй архайынц, базонын нӕ ирон адӕмы нӕ рагфыдӕлты сӕрыстыры хӕрзтӕ, ӕгъдау, ӕфсарм, ирон ӕфсин, ирон чызг, алы хуызты сылгоймаджы фарн. Уый хорз хъуыддаг у ӕмӕ кӕрӕдзиуыл ахуыр кӕнынц. Ахӕм сфӕлдыстадон ерысы бындурывӕрӕг у Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы директор Ӕбиты Валерий. Уый бацархайдта, цӕмӕй ацы ерысты фӕсивӕд разыйӕ баззайой, уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты зынаргъ лӕвӕрттӕй. Конкурсы Цыкурайы фӕрдыг фӕндаг ссардта адӕмы зӕрдӕтӕм. Архайджыты ныфс ис ахӕм сфӕлдыстадон ерыс фадат кӕй ратдзӕн иннӕ аз дӕр та сӕ курдиат ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ равдисынӕн. Хъуысаты Мӕдинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Ацы темӕйыл ма бӕлвырддӕр ныхас кӕндзыстӕм. Конкурсӕн цавӕр хатдзӕгтӕ скодтой, уый тыххӕй аныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы уазӕгимӕ. Фӕлӕ чысыл фӕстӕдӕр рекламӕмӕ уал бакӕсут. Эфиры ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Рекламӕйы размӕ бакастыстӕм нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕгмӕ республикон конкурсы тыххӕй Цыкурайы фӕрдыг. Ныридӕгӕн ын хатдзӕгтӕ скодтой, жюрийы уӕнгтӕ сӕ ныхас загътой. Кӕмӕн цы бантыст, уый тыххӕй ныртӕккӕ ныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы уазӕгимӕ. Ацы конкурсы бындурӕвӕрӕг базарадон-экономикон техникумы директор Ӕбиты Валериимӕ. Дӕ изӕр хорз, Валерий. Дӕ изӕр уый хорзӕх. Хатдзӕгтӕ скодтой жюрийы уӕнгтӕ, радзур ма нын, чи фӕуӕлахиз и ӕмӕ йӕхи хорз чи равдыста? Абон иуырдыгӕй уыдис стыр бӕрӕгбон архайджытӕн, махӕн та уыдис зынгонд бон, цӕмӕй уый тыххӕй ма ӕвзарын зын у. Уӕлдайдӕр алы районӕй ссыди хуыздӕр, ахуыргонддӕр, рӕсугъддӕр, сӕрӕндӕр чызджытӕ. Ирыстон ӕвзӕрст райсомы кады мӕ награды чызджытӕ. Уыдон астӕу ӕвзарын уыдис зын. Ӕвзӕрстой алы номинаци хицӕнтӕй. Сӕ мыггаг, сӕ бон, сӕ равзӕрст бӕрӕг кодтой хицӕн буаты. Ацы аз у театры аз, ӕмӕ нӕ бӕрӕгбонӕй уыцы хъуыддагӕн тынг балӕггад кодтам ӕмӕ нӕ тестировани иууылдӕр сӕвӕрдтам ирон драматургийы бындурыл. Ӕмӕ уый уыди тынг зын хъуыддаг. Архайджыты хъуыди бацӕттӕ кӕнын тынг бирӕ ӕрмӕг, тынг бирӕ сӕ бакӕсын хъуыди, тынг бирӕ базонын хъуыдис нӕ ирон сфӕлдыстады тыххӕй, ирон театры тыххӕй, сӕ сурӕтты тыххӕй, нӕ фысджыты тыххӕй. Ӕмӕ сыл уыцы гыццыл, гыццыл чызджытӕ диссаджы куыст бакодтой. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы зонындзинӕдтӕ сын царды тынг спайда уыдзысты. Уырдыгӕй куы ахызтысты, уӕд ацыдысты кафынмӕ, зарынмӕ, фӕндырӕй цӕгъдынмӕ, чи кӕмӕй ӕмӕ цӕмӕй сӕрӕндӕр уыцы хъуыддӕгтӕ равдыстой. Уыцы хъуыддагӕй дӕр та куы рахызтысты, уӕд ацыдысты къӕбӕр кӕнынмӕ. Абон сын уыдис лӕвӕрд ахӕм уавӕрмӕ хъуамӕ скодтаиккой ӕртӕртӕдзыгъоны, фыдджын, хъуамӕ скодтаиккой дзыкка ӕмӕ надхоры кӕрдзынтӕ. Се ппӕтӕн дӕр уыдис иухуызон уавӕртӕ, иухуызӕн хӕринӕгтӕ, иухуызӕн фӕллой, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр йӕ къух у алыхуызон, алкӕмӕн дӕр йӕ хӕрзаддзинад вӕййы алыхуызон. Иухуызон рӕстӕджы мидӕг бацархайдтой. Уымӕй уӕлдай ма рывӕрдтой раг фыдӕлтӕм гӕсгӕ фынг, стод радзырдтой зӕронд дзаумӕттӕ, хӕдзары дзаумӕттӕ цы бӕрӕг кӕнынц ӕмӕ дзы чи цы хъацӕнӕн хъӕуы, уыдон. Ӕмӕ ёй радта махӕн фыццаджыдӕр тых, базонын куыд сӕрӕн сты, уый, иннӕрдыгӕй та уыди зын равзарынӕн. Кӕмӕн радтам фыццаг бынат, дыккаг, ӕртыккаг, се ппӕтӕн дӕр уавӕр ис ӕмӕ сын фыццаг бынӕттӕ раттӕн ис, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ерыстӕ ёй номыл вӕййынц ӕмӕ дзы равзарын хъӕуы хуыздӕры, сӕрӕндӕры. Ӕмӕ абон афтӕ рауадис, ӕмӕ 12 куырыхон адӕймаджы нӕхъӕн бон Ёсы уавӕрты фӕкуыстой жюриты уӕнгтӕй 12 адӕймаджы ӕмӕ иу хъӕлӕсмӕ рцыдысты ӕмӕ фыццаг бынат радтой црайуаг чызгӕн Айларты Дианӕйӕн. Тынг диссаджы рӕсугъд ӕгъдауджын, мидисджын ӕвдыст йӕхи ракодта йӕ зарды дӕр, йӕ кафты дӕр. Уӕдӕ ирон драматургийыл куы дзырдта, уӕд жюрийы уӕнгтӕ цӕхӕр акалдтой, куыд ис, афтӕ лӕмбынӕг сахуыр кӕнын ӕмӕ зонын фысджыты царды бонтӕ, цы рмӕг фыццаг рауагътой, цавӕр сурӕттӕ фыццаг ӕрывӕрдтой ирон театры ӕмӕ сӕ иуӕндӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг чызг афтӕ дӕсныйӕ кӕй радзырдта ӕмӕ се ппӕт фарстатӕн дзуаппытӕ кӕй радта, йӕ къӕбырысконд рӕсугъд ӕмӕ аивмӕ хӕрзад кӕй разынди, уый тыххӕй йын снысан кодтой фыццаг бынат. Дыккаг бынат радтой Ӕрыдоны районӕн Зӕгӕлты Дзерассӕйӕн. Хуымӕтӕг, дзӕбӕх, сӕрӕн чызг, зӕгъӕн ис ӕмӕ Ӕрыдоны район дыууӕ азы уый разӕй ахстой фыццаг бынӕттӕ. Ацы аз дӕр сӕхи цӕттӕ кодтой фыццаг бынатмӕ, фӕлӕ гӕнӕнтӕ ӕмӕ уавӕртӕ алыхуызон сбадынц. Фӕлӕ уӕддӕр сӕхи тынг сӕрӕнмӕ дӕсны равдыстой. Дзерассӕн йӕ ахуыргӕнӕг у Лохты Ритӕ ӕмӕ ӕрвылаз ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг у Ӕрыдоны районы нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстоны дӕр йӕ дӕсныдзинадимӕ зонынц, йой кӕстӕрты куыд цӕттӕ кӕны ӕмӕ сӕ куыд разӕнгард кӕны ахӕм ерыстӕм, царды бӕллиццаг хъуыддӕгтӕм, ӕвӕдзы бирӕ ныййарджытӕ уый нӕ кӕнынц, ӕмӕ йын уымӕн дӕр стыр бузныг фӕуӕд. Ӕртыккаг бынат радтам Бететы Аланӕйӕн, кӕцы ӕрбацыдис махмӕ горӕтгӕрон районӕй Октябрьскийы хъӕуӕй ӕмӕ ёй дӕр йӕ фӕлмӕндзинадӕй, йӕ зонындзинадӕй, йӕ уӕздандзинадӕй жюрийы уӕнгты балхӕдта. Ӕмӕ йын стыр бузныг фӕуӕд ёмӕн дӕр. Ёдонӕн мах лӕвӕрттыл куы дзурӕм, уӕд уыдон аккаг лӕвӕрттӕ нӕй. Фыццаджы лӕвар у ёй, ӕмӕ тӕхудиаг ахӕм ныййарджытӕ, ахӕм кӕстӕртӕ кӕмӕн рӕзы. Мах та бафӕнды афӕдзӕй-афӕдзмӕ ӕнӕ зӕрдӕлхӕнӕнӕй иунӕджы дӕр ма уадзӕм. Ӕмӕ нӕ ацы аз афтӕ бафӕндыдис, ӕмӕ фыццаг бынат чи бацахста, уыдонӕн Хцайы ӕрмӕг сӕ къухы нӕ бакодтам, фӕлӕ ахуыргӕнӕгӕн, фыдӕбонджын ахуыргӕнӕг у ӕмӕ архайӕгӕн дыууӕтӕн балхӕдтам путевкӕтӕ ӕмӕ фыццӕгӕм августы дӕсбонмӕ ацӕудзысты улӕфынмӕ ӕмӕ сӕ ахуыры аз цӕттӕйӕ цӕттӕ улӕфтӕй ӕрцӕудзысты, сӕ фыдӕбоны руаджы цы хъуыддаг сарӕзтой, уыдон фендзысты. Дыккаг бынатӕн ахуыргӕнӕгӕн дӕр, архайӕгӕн дӕр радтам фынддӕсгай минтӕ. Ӕртыккаг бынатӕн та ахуыргӕнӕгӕн дӕр, архайӕгӕн дӕр радтам дӕсгай минтӕ. Алы архайӕгӕн дӕр скодтам зӕрдӕмбӕлӕн лӕвӕрттӕ, уый тыххӕй ма махӕн уӕлдай нӕу, ирон хӕдзармӕ уазӕг куы ӕрбацӕуы, уӕд ӕй нӕ рӕвдыдӕй уадзӕн нӕй. Иу хатт ма зӕгъын, иу иннӕмӕй хуыздӕр, иу иннӕмӕй рӕсугъддӕр, иу иннӕмӕй райдзастдӕр, кӕцытӕ сомбон сты кады мӕ рады сылгоймӕгтӕ, кӕцытӕ райсом сты ныййарджытӕ, кӕцытӕ цы зонындзинӕдтӕ абон базыдтой, уыдон сӕ кӕстӕртӕн сӕрбӕрзондӕй дарддӕр хӕсдзысты. Ердӕм хъусын, Валеримӕ, цӕгӕйдӕр конкурс уӕрӕх рауади. Гӕнӕнтӕ дӕр бирӕ ис, уавӕртӕ дӕр ис, фӕлӕ домӕнтӕ та ӕндӕр фарстаты. Цавӕр домӕнтӕ уым и? Цӕмӕ ркастыстут фыццаджыдӕр? Фыццаджыдӕр кастыстӕм 13 азӕй ӕвддӕсаздзыд, уымӕй хистӕртӕ мах нӕ ерыстӕм не рбауагътам. Иннӕрдыгӕй скъоладзау хъуамӕ уа. Аннӕрдыгӕй мах мӕй раздӕр ӕмбырд кодтам ахуыргӕнджыты ӕмӕ семӕ бадзырдтам, цы карз домӕнтӕ уыдзӕнис райдай дарӕсӕй ӕмӕ фӕу зонындзинӕдтӕй. Уыдоныл мах ӕнгомӕй ахуыргӕнджытимӕ бакуыстам ӕмӕ сӕ тызмӕгӕй нӕ рывӕрдтам, фӕлӕ ма уыдонӕй дӕр бирӕ уынаффӕдзинӕдтӕ райстам, иумӕйаг хъуыддагыл бацархайдтам. Нӕхи фӕнд кӕронмӕ нӕ тардтам, фӕлӕ уыцы архайджытӕм дӕр байхъуыстам, уыдоны та куыд фӕндид, куыд растдӕр уыдзӕнис, цавӕр фарстатӕ, кӕцырдӕм сӕ сывӕрӕм, зындӕр цы уа, ӕнцондӕр цы уа. Ӕрмӕг райстам, ӕвдӕм къласӕй байдыдтам ирон литературӕйӕ ӕмӕ фестӕм 11 къласы ӕрмӕджы онг. Иууылдӕр сӕ райстам скъолайы ӕрмӕгӕй, нӕхи зондӕй дзы ницы ӕрхастам. Ӕмӕ Кӕцыфӕнды ахуырдзау дӕр уыцы рмӕг хъуамӕ зона, фӕлӕ хъыгагӕн, зонӕм ӕй не ппӕт дӕр, абон ирон ӕвзагӕн гыццыл зын уавӕртӕ ис, ӕмӕ мӕм ахӕм хъуыды равзӕрди кӕддӕр, ахӕм ерысты руаджы ис ӕрдзӕй лӕвӕрд кӕстӕртӕн дӕсныдзинад, кӕцытӕ ххуыс кӕной хорздзинад парахат кӕнын. Ӕмӕ ацы кӕстӕрты руаджы мах бирӕ хорз тыллӕг байтауӕм ӕмӕ сӕ уалдзӕгӕй байтауӕм, фӕззӕджы ӕркӕрдӕм. Ӕмӕ ер загътай, кӕддӕрдӕм фӕзынди ахӕм хъуыды, уый кӕд уыди? Цал азы сарӕзта? Ацы азы Цыкурайы фӕрдыг аразӕм ӕртӕ азы. Ацы азӕй скодтам ӕртыккаг аз. Фӕззӕджы Джоргуыбайы бонтӕ куы рцӕуынц табуйӕ хицӕн, уӕд фӕаразӕм лӕппуты ерыстӕ. Ӕмӕ нын фӕцӕуынц тынг бӕллиццагӕй. Ӕмӕ хъуыды кодтон, кӕд нӕ кӕстӕртӕн, нӕ лӕппутӕн ӕрхъуыды кодтам ӕмӕ Джоргуыбайы рӕстӕджы уыцы ерыстыл кусӕм, уӕд нӕ чызджытӕн дӕр хицӕнӕй бӕрӕгбон саразӕм. Ӕмӕ уалдзӕджы, мӕнӕ уалдзӕджы фыццаг хъарм бонтимӕ, хор тыллӕг тауӕн бонтимӕ ацы стыр бӕрӕгбон саразӕм. Ӕмӕ Валерийыл азӕй-азмӕ конкурсы исты ногдзинӕдтӕ ис, исты ивдзинӕдтӕ йӕм бахастат? Ис. Абон дӕр кастӕн, фыццаджыдӕр нӕ галуаны ӕрлӕууыны бынат нӕ уыдис. Тынг бирӕ уазӕг адӕм нӕм ӕрцыдис. Уыдис сӕ ахӕм адӕмты, кӕцыты зонгӕ дӕр нӕ кӕнын. Ӕмӕ уый дзурӕг уыди ууыл, ӕмӕ мӕнӕ телеонады руаджы, газетты руаджы фехъуыстой уыцы хабар, ӕмӕ цыдысты, фаронӕй фехъуыстам, тынг рӕсугъд ӕмӕ зӕрдӕхӕлар хъуыддаг уыди, зӕгъгӕ, ӕмӕ абон тынг бирӕ уазӕг адӕм ӕрбацыди. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис уыимӕ, нӕ алыварс цы скъоладзаутӕй, уыдонӕй дӕр бирӕ минӕвӕрттӕ фӕцыди. Уӕдӕ районтӕй дӕр бирӕ уазӕг адӕм ӕрбацыди хистӕрӕй кӕстӕрмӕ. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ Цыкурайы фӕрдыджы уавӕртӕ кӕнӕм зындӕр зындӕр зонындзинӕдтӕм гӕсгӕ. Фыццаг азӕй куы зынӕй куы равдыстаиккам зонындзинӕдтимӕ, уӕд чи зоны, мӕ нӕ хъуыддаг афтӕ нӕ ацыдаид. Ацы аз ма уын иу хатт зӕгъын театры аз у, ӕмӕ уый руаджы нӕ уавӕртӕ фӕтызмӕгдӕр сты ӕмӕ фӕзындӕр сты. Фӕлтау цы хъуыддаг дӕр сарӕзтой кӕстӕртӕ, ӕмӕ сын стыр бузныг уӕд. Гӕнӕнты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд зонын мӕ базарадон-экономикон техникум куыстадон бадзырдтӕ дӕр, ӕмгуыстады бадзырдтӕ дӕр фыссы, куыд фӕсарӕйнаг ахуыргӕнӕндӕттимӕ, афтӕ нӕ бӕстӕйы. Уый тыххӕй дӕр ма нын радзур. Уый тыххӕй зӕгъӕн ис сӕрбӕрзондӕй ӕмӕ цыппар азы мидӕг нӕ техникумы хуыздӕр ахуырдзаутӕ дӕсныйӕ, рӕсугъдӕй, ӕгъдауджынӕй, ӕфсӕрмджынӕй йӕ ахуыр чи фӕвӕййы, уыдоны мах равзарӕм ӕмӕ сӕ арвитӕм Мӕскуыйы хӕринаггӕнӕн университетмӕ ахуыр кӕнынмӕ. Махӕн нӕ уавӕрмӕ гӕсгӕ уымӕй бӕрзонддӕр ахуырдон нӕй. Ӕмӕ Уӕрӕсейӕн у иу бынат, ахӕм бынат. Ӕмӕ нын дзы абон 120 кӕстӕры ахуыр кӕны ныридӕгӕн. Уый фыццӕгӕм курс, дыккӕгӕм, ӕртыккӕгӕм курс. Ердӕр та уыцы хъуыддагыл вузимӕ кусӕм, ӕмӕ абон мӕнмӕ ис 56 фыстады, кӕцытӕ та ацӕудзысты Мӕскуымӕ бюджетмӕ ахуыр кӕнынмӕ, ӕмдзӕрӕн сын раттынц, лӕвар гӕххӕттӕ сын раттынц, цӕмӕй фӕндагыл лӕвар цӕуой. Сӕ уавӕртӕ сты тынг хорз, сты тынг уӕрӕх царды мидӕг. Мӕскуыйы бӕстастӕу лӕвар фондз азы фӕцӕр, лӕвар ахуыр кӕн, ӕмдзӕрӕны лӕвар цӕр, уый у бирӕ ныййарджытӕн ӕнӕрхъуыды лӕвар. Ӕмӕ уыцы ӕнӕрхъуыды лӕвар махӕн нӕ ахуырдоны кӕстӕрӕн йе фсармӕй мӕ йӕ ахуырдзинадӕй балхӕнӕн ис. Ӕмӕ Ерман абон конкурсы чи архайдта, уыдоны хсӕн ахӕмтӕ разынд, ӕмӕ, зӕгъӕм, техникуммӕ сӕ фӕнды бацӕуын ахуыр кӕнын? Абон мӕнӕн ӕртӕ адӕймаджы уыцы архайджытӕй загътой, сӕ ахуыры кӕрон махмӕ ахуыр кӕнынмӕ кӕй ӕрбацӕудзысты, уый тыххӕй. Мӕ сын ӕз афтӕ загътон, цӕмӕ цӕттӕ кӕнын бирӕ уарзыс, мӕ дам нӕ ӕгъдау уӕм афтӕ бӕрзонд ӕвӕрд кӕй у, уый мӕ зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы ӕмӕ нӕ ныййарджыты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Ӕмӕ нӕ фӕндид Ахӕм ахуырдоны мидӕг дарддӕр куы цӕуиккам, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый мӕнӕн стыр къӕпхӕн у, кӕстӕр афтӕ кӕй хъуыды кӕны, уый. Аэротехникум нымад у астӕуккагыл, стӕй ацӕуынц уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм, раст ӕмбарын. Ахуыр фесты, гӕнӕн кӕм вӕййы кусын? Ныридӕгӕн махмӕ бирӕ фӕзилӕнтӕ и. Мах афтид хӕринаггӕнджыты нӕ цӕттӕ кӕнӕм. Махмӕ ис юридикон отделени, махмӕ ис экономикон отделени. Мах ӕртазы мидӕг архайӕм ног отделенитӕ, уый гостиничный дело ӕмӕ туризмы дӕр. Менеджерты цӕттӕ кӕнӕм. Йодон сты абон ахӕм фӕзилӕнтӕ, кӕцытӕ сты тынг парахат ӕмӕ тынг хъӕугӕ. Ӕмӕ техникумӕн ӕмдзырд фыстытӕ бирӕ стыр куыстуӕттимӕ кӕй ис, уыдоны руаджы нӕ куыстдӕтджытимӕ, нӕ амалхъом адӕмимӕ махӕн цӕуы тынг лӕмбынӕг куыст. Ӕмӕ нӕм фӕлварӕнтӕ куы вӕййы ӕмӕ сын сӕ кӕронбӕттӕны гӕххӕттӕ куы фӕдӕттӕм, уӕдӕ ма сӕ ахуырмӕ дӕр куы фервитӕм не мкусджытӕм, амалхъом адӕммӕ, уыдон сӕхицӕн равзарынц, сомбон сӕм кусгӕ чи баззайдзӕни, уыдоны. Уӕлдайдӕр та абон ахӕм рӕстӕг у, мафтид махмӕ нӕ, фӕлӕ ӕппӕт дунейы дӕр къӕбӕргӕнӕг тынг кадджын у, стод йӕ мызд у тынг бӕрзонд. Мӕнӕ ма ахӕм адӕмтӕ стыр сахартӕй дӕр дзурынц, мӕ нын нӕ ахуырдзауты агурынц ахуыры рӕстӕджы ӕмӕ ахуыры фӕстӕ дӕр. Уый тыххӕй мӕ тынг хъӕугӕ куыстад у ныртӕккӕ, уӕлдайдӕр уалдзӕг куы рцӕйхӕццӕ кӕны ӕмӕ улӕфӕн рӕстӕг денджызты кусын куы байдайы, уӕд нӕ хӕтӕл сабыр нӕ кӕны, алкӕй дӕр хъӕуы кусӕг, фӕлӕ сын фӕзӕгъӕм афтӕ, цалынмӕ ахуыры фӕндагыл сты, уӕдмӕ та ахуыр кӕнынц, иу фӕстӕ йӕм ӕрбацӕут, ӕмӕ кӕд йӕхӕдӕг равзара уыцы рӕсугъд фӕндаг, дӕумӕ бакусын, уӕд дӕм йӕхӕдӕг ацӕудзӕн. Цыма мӕм фӕндыди бафӕрсын, зӕгъыс, уӕрӕхдӕр кӕнӕм техникум йӕхи хайӕдты фӕзынди, ӕмӕ уӕд уый цӕуыл дзурӕг у? Техникум ма уыдзӕн ахуыргӕнӕндон, фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕй куыд йӕ ном, базарадон, экономикон? Ис нӕм ныртӕккӕ бирӕ фӕзилӕнтӕ. Мах тынг лӕмбынӕг ӕмӕ ӕмкуыст кӕнӕм нӕ ахуырады министрадимӕ, кӕцымӕ ис хорз домӕнтӕ. Уӕлдайдӕр абон ахӕм рӕстӕг ӕркодта, ӕмӕ нӕ республикӕйы хицауад дӕр астӕуккаг куыстуатмӕ тынг лӕмбынӕг цӕстӕй кӕсынц. Арӕх нӕм вӕййы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ ӕмбӕлдтытӕ, кӕцы фыссы алы хъуыдиат дӕр ӕмӕ йӕ фӕнды астӕуккаг куыстуатӕн баххуыс кӕнын, ахуырадӕн дӕр афтӕ. Мӕ махӕн уый нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ӕмӕ нын цы домӕнтӕ вӕрынц, уыдонмӕ гӕсгӕ бирӕ астӕуккаг ахуырадтӕ ныртӕккӕ уӕлдӕр ахуыртӕй бӕрзонддӕр кусынц. Ӕмӕ уый тынг зын у, иннӕрдыгӕй та номаивӕн тынг ӕнцон у. Фӕлӕ номаивӕн дӕр, чи зоны, мӕ бӕллиццагдӕр хъуыддаг нӕу, кӕстӕртӕн хуыздӕр уавӕртӕ аразын, мӕнмӕ гӕсгӕ растдӕр у. Мах ӕртӕккӕ цыбыр рӕстӕгмӕ хъуамӕ райсӕм колледжы ном, Стод ма нӕм ис ахӕм домӕн, кӕцымӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм. Дзӕуджыхъӕуӕй афтид Дзӕуджыхъӕумӕ нал хаудзыстӕм, фӕлӕ ӕппӕт Кавказы ном дӕр куыд хӕссӕм, ууыл дӕр бакуыстам ӕмӕ йыл архайӕм, ӕмӕ нӕ домӕнтӕм гӕсгӕ уыцы хъуыддаг тагъд рӕстӕг ӕрцӕудзӕнис ӕмӕ суыдзыстӕм Северокавказский колледж, кӕцы уыдзӕнис уыцы фӕзилӕнтӕ, кӕцы хӕссы пайда афтид адӕмӕн нӕ, фӕлӕ республикӕйы экономикӕйӕн дӕр. Мэр официалон ӕгъдауӕй колледж ном куы хӕссат, уӕд уый цавӕр гӕнӕнтӕ ма дӕтты? Уый дӕтты бирӕ гӕнӕнтӕ, уый тыххӕй ма колледж ӕмӕ уӕлдӕр ахуыры астӕу иу къӕпхӕн йеддӕмӕ нал ис. Ӕмӕ уыцы къӕпхӕн дӕтты къаддӕр ахуыр кӕнын, уӕлдӕр ахуыры дӕтты фылдӕр уавӕр ныффыссын йӕ дипломы кады ӕмӕ дӕсныдзинадмӕ гӕсгӕ бирӕ фӕзилӕнтӕ дзы ис. Ӕмӕ уыцы фӕзилӕнты абоны мах кӕстӕртӕ ӕмӕ рауагъдонтӕ аккаг сты, ӕмӕ сын ӕй цӕмӕ хъуамӕ ӕвгъау кӕнӕм. Фидӕмӕ ма цавӕр фӕндтӕ ис, цавӕр пълӕнттӕ, конкурстӕ? Махмӕ ис ахӕм фӕндтӕ ӕмӕ ныртӕккӕ тынг зӕрдиагӕй архайӕм афтид Уӕрӕсейы мидӕг нӕ, фӕлӕ нӕ кӕстӕртӕ, нӕ ахуырдзаутӕ фӕсарӕн стажировкӕтӕ куы цӕуиккой, уый мах тынг фӕнды. Юридикон хъуыддагмӕ гӕсгӕ уый у зын. Уӕлдайдӕр химӕ хӕс райсын, кӕйдӕр сывӕллонмӕ фӕсарӕнтӕ арвитын, уый дӕр у тынг зын. Алкӕцы ныййарӕг уыцы хъуыддагмӕ нӕ бацӕудзӕнис, фӕлӕ ма дзы ис уӕлдай зын. Ныртӕккӕ мах нӕ ахуыр ӕздахӕм фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕм. Уый тыххӕй мӕ кӕстӕр къухӕй дӕсны куы уа, уӕд уый хорз у, фӕлӕ ӕвзаг куы нӕ зона, уӕд ын фӕсарӕнтӕм ацӕуын у зын. Ӕмӕ мах нӕ программӕты, нӕ ахуырдзинады ныртӕккӕ тынг бирӕ хъуыддӕгтӕ дӕсныйад иууылдӕр нӕ фӕнды азилын фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕм, цӕмӕй нӕ рауагъдонтӕн сӕ уавӕртӕ уӕрӕхдӕр куыд уой царды мидӕг. Ёй мӕн тынг фӕнды, ӕмӕ мӕн ӕм цы ахуыргӕнджытӕ и, кадджын ахуыргӕнджытӕ, намысджын ахуыргӕнджытӕ, сӕ цард ахуырдзинадӕн чи банывонд кодта, уыдоны руаджы мӕнмӕ гӕсгӕ мах уыцы хъуыддаг сараздзыстӕм. Бузныг, Валерий, стыр куыст кӕнут, уымӕй уӕлдай ма бӕрнон куыст, уый тыххӕй дын зӕгъын бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыд абон, уый тыххӕй дӕр. Стауын нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдӕмӕ ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыдис Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы директор Ӕбиты Валерий. Ныр та нӕ цыбыр афӕлгӕст республикӕйы ма кӕм цы рцыдис, уыцы хабӕрттыл. Дзӕуджыхъӕуы полицӕйы кусджытӕ ӕрцахстой дыууӕ нӕлгоймаджы. Азымджын сӕ кӕнынц, дыууын авдаздзыд Мароккойы цӕрӕджы дзыппытӕ кӕй раафтид кодтой, уымӕй. Ацы хабар хъусын кӕны мидхъуыддӕгты пресс-службӕ. Фӕсарӕйнаг уазӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй райсомы фондз сахатыл Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕй иуыл базонгӕ дыууӕ нӕлгоймагимӕ. Уый фӕстӕ йӕ фӕнадтой ӕмӕ йын байстой йӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ – 12 мин сомы. Мароккойы цӕрӕг фӕфӕдис полицӕйы хайадмӕ. Уыдон фыдракӕнджыты фӕдыл ацыдысты. Ӕрцахстой Октябрьскӕйы цӕрӕг 31-аздзыд нӕлгоймаджы. Байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Цӕгат Ирыстоны джыбытӕ фӕхӕцыдысты фараст адӕймагыл, уыдонӕй фондз сты сывӕллӕттӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени. Джыбыты хӕцтытӕ адӕмӕн уӕззау фӕстиуджытӕм нӕ расайдтой, дохтыртӕ сын тагъд баххуыс кодтой. Джыбытӕ арӕхдӕр вӕййынц паркты ӕмӕ скверты. Дзӕуджыхъӕуы администраци ӕрвылаз алы ран дӕр сӕрмагонд хос ныппырх кӕны, ныккӕрдынц кӕрдӕг дӕр. Ацы куыстытӕ та тагъд рӕстӕг райдайдзысты. Раздӕр ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыцы Беслӕны цӕрӕг Къадзаты Алыксандры ссардтой мардӕй. 32 аздзыд нӕлгоймаджы рабӕрӕг кодтой дыццӕгӕй ӕртыццӕгмӕ ӕхсӕн ӕхсӕвы Беслӕны бырондоны. Къадзаты Алыксандр дыууын фӕндзӕм мартъийӕ нырмӕ уыд ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл нымад. Хуссарирыстойнаг боксер Быттыты Ричард хӕцӕнгарзӕй йе мзӕххон ӕмӕ ӕппӕтдунеон турниры боксӕй ныхмӕлӕууӕг Челӕхсаты Таиры къах фехста. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы спорт ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕйы комитеты. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ӕппӕтдунеон турнир боксӕй Кубок Государства Аланияйы, зӕгъгӕ, уыдзӕн Цхинвалы. Турниры сӕйраг тох хъуамӕ уыдаид Быттыты Ричард ӕмӕ Челӕхсаты Таиры хсӕн. Цӕгат Ирыстоны скъоладзауты экскурсийы бабӕрӕг кӕндзысты республикӕйы куыстуӕттӕ. Акци сараздзысты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты проект «Профстажировка-йы фӕлгӕты». Дзӕуджыхъӕуы дыууын цыппӕрӕм скъола ӕмӕ Чермены дыккӕгӕм скъолайы хистӕр кълӕсты ахуырдзауты суазӕг кӕндзысты телекомпани «Осетия Ирыстон» ӕмӕ технологон парк «Баспик»-мӕ. Беслӕны фӕндзӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ ӕстӕм профессионалон училищейы студенттӕн экскурси сараздзысты заводтӕ автоспецоборудование ӕмӕ стройизделия-йы. Акцийы сӕйраг нысан скъоладзаутӕн ӕмӕ студенттӕн равдисын сӕ фидӕны дӕсныйады авналӕнтӕ. Цӕгат Ирыстоны Тӕбӕхсауты Балойы номыл драмон театры сывӕллӕттӕн равдыстой Брытъиаты Елбыздыхъойы уацмыстӕ «Худинаджы бӕсты мӕлӕт» ӕмӕ «Уӕрӕседзау»-мӕ гӕсгӕ ӕвӕрд иугонд спектакль. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты 600 сывӕллонӕй фылдӕр. Ахӕм хуызы сбӕрӕг кодтой 115 азы размӕ. Ацы спектакль сценӕйыл куы сӕвӕрдтой уыцы бон, уӕдӕй ныр дӕр ницы аивта. Абон дӕр театрдзауджытӕн ацы пьесӕ уарзон ӕмӕ цымыдисаг у. Спектакль бацӕттӕ кодта Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Черчесты Дианӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ сывӕллӕттӕн сты пайда ӕмӕ хъӕугӕ. Ӕмӕ сӕ рахаста скъоладзауты размӕ, нӕ фӕсивӕд театрдзауы размӕ ӕмӕ сӕ ахуырдзаутӕн. Абон дӕр сын ӕй ӕвдисӕм ӕмӕ сын зӕгъӕм, сӕ размӕ сын хӕссӕм, Елбыздыхъойы хёсы рӕстӕг йӕ зӕрдӕ цы агайдта, цӕуыл хъуыды кодта, цӕуыл худти, хёдон иууылдӕр. Нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, райсом цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр уын фӕнысан кӕндзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз райсом уыдзӕн Алагиры, сӕрдариуӕг кӕндзысты сӕрмагонд ӕмбырды. Ӕрдзурдзысты социалон-экономикон рӕзты фарстатыл. Парламентонтӕ та сараздзысты радон ӕмбырд, ныхас кӕндзысты закъоны бындурыл цы ногдзинӕдтӕ хъӕуы бахӕссын, ууыл. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ абалц кӕндзысты Цъӕймӕ, Унал, стӕй Нузалмӕ. Уым фендзысты фелсырон-акушерон пункты цӕттӕдзинад. Цӕмӕй ифтонг сты ӕмӕ хъӕугӕ домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ, уый рабӕрӕг кӕндзысты. Семӕ уыдзысты нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Кӕронбӕттӕн уыдзӕн райсом номарӕн вахтӕ «Кавказский рубеж» 2010-ӕн. Агурӕн лагеры архайджытӕ ссардтой, хӕсты рӕстӕджы чи фӕмард, уыдоны стӕгдартӕ. Сӕдӕйӕ фылдӕр сты. Райсом сын кадджын уавӕры зӕгъдзысты фӕстаг фӕндараст. 12 апрелы та сӕ ӕфсымӕрон ингӕны баныгӕндзысты. Ахӕм уыдысты национ телекомпани «Ирыстоны» хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фембӕлдзыстӕм райсом.